Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Setelah setiap minggu sekian bulan kita mempelajari tafsir Al-Quran juz 1 setiap minggu, maka tibalah pada hari ini topik yang terakhir untuk kitab tafsir Al-Furqan juz 1. Topik yang terakhir yang akan membahas ayat 139 hingga 141. Hanya 3 ayat saja dari surat Al-Baqarah, 139 hingga 141 dari surat Al-Baqarah, bahagian terakhir dari juz 1. Di bawah tajuk ahli kitab berusaha keras untuk menyelewengkan fakta sejarah. Kalau ditanya apa buktinya, Pak Ustaz? Allah yang cerita. Ahli kitab Yahudi dan Nasrani telah membuat pembohongan besar. Itu sebabnya penjajah, kalau kita lihat, kalau tak Yahudi, Nasrani, mana-mana negara yang mereka jajah, biasanya mereka akan robah sejarah negara tersebut. Rupanya tabiat tersebut sudah mendarah mendaging sejak zaman silam lagi, ribuan tahun yang lalu. Ini tajuk yang akan kita bahas. Ahli kitab, yakni Yahudi dan Nasrani, berusaha menyelewengkan fakta sejarah. Sejarah tak boleh kita selewengkan. Lebih-lebih lagi yang berkaitan dengan agama Allah yang Allah turunkan dari langit. Allah mewajibkan umat manusia semuanya mesti menyembah kepada Tuhan yang Maha Esa. Lalu muncul Yahudi mendakwa Uzair anak Tuhan, Nasrani Kristian mendakwa Isa anak Tuhan, Nasrani Kristian mendakwa Isa mati di tiang salib. Semuanya ini pembohongan. Itu sebabnya orang yang belajar Al-Quran, yang dia yakin tidak ada sedikit pun dalam Quran perkara yang boleh diragukan, semua fakta dalam Quran adalah benar belaka, mereka akan tahu. Okey.
Kita awali dengan membaca ayat terlebih dahulu. Karena ini 3 ayat yang terakhir Ustaz ingin baca keseluruhannya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qul atuhajjunana fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum walana a'maluna walakum a'malukum wa nahnu lahu mukhlisun. Am taquluna inna Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub wal asbat kanu hudan aw nasara. Qul a antum a'lamu amillah wa man azlamu mimman katama syahadatan 'indahu minallah wa man azlamu mimman katama syahadatan 'indahu minallah wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tus'aluna amma kanu ya'malun. Demikianlah berakhirnya 3 ayat yang terakhir dari juz yang pertama. InsyaAllah next week kita akan mula tafsir juz yang kedua. Tafsir Al-Quran juz yang kedua. Isnin hadapan insyaAllah. Okey, kita langsung kepada tafsiran sebab terjemahannya nanti akan kita ulang balik. Setelah Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan pada ayat sebelum ini bahwa agama yang benar adalah agama Ibrahim. Mengapa Ibrahim? Karena Ibrahim mendapat gelaran bapa semua nabi, bapa semua rasul. Bukan agama Yahudi dan bukan pula agama Nasrani. Jadi agama yang benar itu agama yang dibawa oleh Nabi Ibrahim. Bukan Yahudi, bukan Nasrani. Sebab Nasrani dan Yahudi muncul jauh ribuan tahun setelah Ibrahim. Bahkan agama yang benar adalah sibghah Allah. Sibghatullah. Yakni celupan Allah. Yakni acuan Allah. Yang tidak bercampur sedikit pun dengan campur tangan manusia. Kita ada sebut pada pelajaran yang lalu, agama yang datang daripada Allah mesti ikut sibghatullah, celupan Allah, acuan Allah. Pada siapa kamu mesti menyembah? Yaitu hanya kepada Allah yang Maha Esa. Allah maunya macam itu. Bukan sibghatul bashar, bukan acuan, bukan celupan manusia. Yahudi mendakwa Uzair anak Tuhan. Nasrani Kristian mendakwa Isa anak Tuhan. Penyembah-penyembah berhala di zaman jahiliyah, grup Abu Jahal, Abu Lahab dan konco-konconya mendakwa malaikat-malaikat
adalah anak perempuan Tuhan. Sedangkan yang Allah mau bahwa Allah itu ahad. Ahadnya Allah ini tidak berbelah bagi. Lam yalid wa lam yulad. Dia tidak beranak dan tidak diperanakkan. Kita umat Islam jangan terpedaya dengan pembohongan yang dibuat oleh Yahudi dan Nasrani. Kononnya agama kamilah agama yang benar. Siapa masuk Yahudi, Nasrani, mereka pasti mendapat petunjuk. Semua itu adalah pendustaan besar. Bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa sekalian, menuduh Yahudi, Nasrani, pendusta bukan berdasarkan apa yang Uday cakap. Bukan apa yang para ulama cakap. Tapi yang cakap itu Allah. Bila kita sampai tak percaya dengan apa yang Allah kata, rosak akidah dan boleh membawa kepada kafir. Sebab iman kepada Allah tak akan sempurna kalau tidak beriman kepada kalamullah, iaitu Al-Quran. Iman kepada Rasulullah tak akan sempurna kalau tak beriman kepada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya Nabi memberi peringatan, nasihat. Aku tinggalkan 2 pedoman untukmu wahai umat, selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya, yaitu Quran dan sunnahku. Ustaz ada sebut minggu lalu, ingin bermazhab, silakan bermazhab. Boleh, tak salah bermazhab Hanafi, Hambali, Maliki, Syafi'i. Tak salah. Yang salah itu fanatik mazhab, ta'assub mazhab. Dengar cakap mazhab melebihi daripada kita dengar cakap Allah dan cakap Rasul. Mudah-mudahan kita semua menjadi insan-insan celupan Allah. Insan-insan sibghatullah. Bagus kalau bapa-bapa dan ibu-ibu atau atuk nenek-nenek bila dapat anak atau cucu, namakan sibghatullah. Cantik. Sibghatullah maknanya insan yang mengikut acuan Allah. Contoh yang paling utama dalam hal ini adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya baginda Rasul pernah mengatakan tentang dirinya, "Addabani Rabbi fa ahsana ta'dibi." Yang membentuk akhlakku, yang membentuk pribadiku, yang membentuk syakhsiahku, kepribadianku adalah Tuhanku. Dan sungguh baik bentukan atau celupan Tuhanku. Itu dia. Itu sebabnya kita umat Islam sungguh heran kalau ada pemimpin yang mengatakan ketika ditanya, siapakah idola Tuan? Tahu apa jawabannya? Oh, idola saya. Orang yang saya agung-agungkan. Pertama, Gandhi. Yang kedua, Khumaini. Na'udzubillahi min dzalik. Gandhi beragama Hindu, Khumaini pembawa ajaran Syiah, itu yang menjadi idola. Yang sepatutnya idola kita tidak boleh melebihi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah berfirman dalam surat Al-Ahzab ayat 21, "Laqad kana lakum
fi rasulillahi uswatun hasanah. Sesungguhnya pada diri Rasulullah itu bagimu terdapat contoh teladan yang terbaik. Terdapat role model yang terbaik. Sama ada dalam sudut akidah, sama ada dalam sudut ibadatnya kepada Allah, sama ada dalam sudut akhlaknya, tingkah lakunya, umat Islam mesti meletakkan Nabi Muhammad pada ranking yang tertinggi. Itu sebabnya Michael Hart yang mengarang kitab 100 pemimpin yang paling berpengaruh di dunia. Ketika dia menulis kitab tersebut, 100 pemimpin yang paling berpengaruh di dunia. Ketika dia menulis dia beragama Kristian, namun dia tetap meletakkan Nabi Muhammad sebagai pemimpin nomor 1. Baru yang kedua, ketiga, keempat, kelima. Walaupun dia beragama Kristian, dia letakkan Isa sebagai pemimpin yang ke-6. Mengapa? Sebab dia mengkaji fakta. Tak ada yang boleh melawan kehebatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari kita bentuk anak cucu kita supaya idola mereka adalah Nabi Muhammad, bukan bintang filem, bukan penyanyi. Okey, kita teruskan. Tetapi agama yang benar ini telah diselewengkan. Tetapi agama yang benar ini telah diselewengkan oleh pemimpin-pemimpin agama Yahudi dan Nasrani. Sehinggalah diutus Nabi akhir zaman, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baginda mengajak manusia kembali kepada agama yang asal dan membimbing mereka kepada kebenaran yang akan membawa mereka kepada kebaikan dalam beragama untuk menuju kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Itu sebabnya kita selalu berdoa. Pertama-tama kita minta agar Allah perbaiki agama kita. Kita selalu ulang doa ini pada penghujung ceramah kita. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina. Ya Allah, perbaikilah agama kami, sebab dialah yang akan mengatur segala urusan kami. Segala urusan diatur oleh agama. Sebab agama, khasnya agama Islam, dia adalah nizamul hayat. Nizamul hayat ini dalam English, way of life. Cara bercakap, cara makan, cara berpakaian, hatta cara masuk tandas, keluar tandas pun telah diatur oleh Islam. Apalagi sampai cara mengatur rumah tangga, mengatur daerah, mengatur negara, mesti semuanya mesti Islamik. Itu maksudnya Islam adalah cara hidup. Macam mana hendak menjadi Muslim yang baik? Andai kata ilmu-ilmu tentang keislaman, khasnya apa yang ada dalam Quran dan sunnah Nabi, kosong, jahil. Inilah di antara pendorong utama. Kita ajak jemaah untuk sama-sama, mari kita fahami Quran, mari kita fahami hadis. Dengan memahami baru kita boleh mengamalkan. Sebabnya bila ada suara yang mengatakan tak payah tadabbur Quran, satu statement yang sangat bercanggah dengan ajaran Islam. Apalagi yang buat statement itu pula seorang ustaz. Tak pernah baca ke ayat 24 dari surat Muhammad. Afala yatadabbarunal Quran am ala qulubihim aqfaluha.
Mengapa mereka tidak mentadabbur, menghayati Al-Quran? Apakah akal mereka sudah tertutup? Apakah akal mereka sudah terkunci? Itu cara Allah memberi warning yang sangat keras terhadap orang yang tak mau faham Al-Quran. Quran diturunkan untuk dijadikan pedoman. Macam mana anda dijadikan pedoman dan dipatuhi, diikuti, andai kata tak faham? Di dalam ayat berikutnya Allah mengajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beberapa hujah. Allah ajar Nabi beberapa hujah, beberapa bukti untuk menjawab penyelewengan dan syubhat yang dilakukan oleh Yahudi dan Nasrani. Lengkap Allah ajar lagi cara kalau tidak berdebat dengan Yahudi dan Nasrani. Dan diriwayatkan bahawa di antara sebab mengapa ayat-ayat berikut diturunkan oleh Allah ialah karena Yahudi dan Nasrani berkata. Apa kata Yahudi? Apa kata Nasrani? Semua manusia mestilah mengikuti agama kami, kata Yahudi, kata Nasrani. Karena semua nabi adalah dari golongan kami dan syariat hanya diturunkan kepada kami saja. Allah tidak pernah berjanji akan mengutus nabi pembawa syariat daripada kalangan orang-orang Arab. Begitu kata-kata Yahudi dan Nasrani di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan menolak dakwaan liar inilah, dan untuk menolak dakwaan Yahudi Nasrani yang liar inilah, maka turunlah ayat berikut. Ayat yang kita bacakan tadi. Ustaz ulang sekali lagi. Qul atuhajjunana fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum wa lana a'maluna wa lakum a'malukum wa nahnu lahu mukhlisun. Katakan, hai Muhammad, kepada Yahudi dan Nasrani itu yang telah bercakap macam itu. Apakah kamu memperdebatkan dengan kami tentang Allah? Kamu, hai Yahudi dan Nasrani, coba nak mempertikaikan kami tentang Allah. Padahal dia, yakni Allah, Tuhan kami dan Tuhan kamu. Allah itu Tuhan kita sama-sama. Bagi kami amalan kami dan bagi kamu amalan kamu. Dan hanya kepadanya kami mengikhlaskan diri. Ustaz ingin ingatkan balik prinsip dalam Islam. Malah semua agama yang turun dari langit prinsipnya dua saja. Akidah dan syariat. Akidah ini yaitu iman adalah mentauhidkan Allah. Dibawa oleh semua rasul. Akidah yang sama. Sembahlah Allah yang Maha Esa. Jangan dia disekutukan. Prinsip yang kedua syariat. Syariat ini maknanya cara beramal, beribadat pada Allah. Yang ini berbeza. Disebabnya Ustaz selalu ulang-ulangi. Setiap umat membawa dua kalimah syahadat. Syahadat pertama yaitu syahadat akidah, dinamakan juga dengan syahadat iman, dinamakan juga dengan syahadat tauhid, sama tidak berubah. Asyhadu an la ilaha illallah. Karena yang kita sembah sama-sama Allah yang Maha Esa. Tetapi setiap umat terdahulu sampai umat terakhir, syahadat keduanya berbeza. Mereka hanya mention nama rasul masing-masing pada syahadat yang kedua.
Umat Nabi Nuh, asyhadu an la ilaha illallah. Syahadat yang kedua, wa asyhadu anna Nuhan Rasulullah. Sebab mereka menyembah Allah sama dengan kita menyembah. Cuma cara mereka menyembah Allah ikut cara yang diajar oleh Nabi Nuh. 1000 tahun kemudian datang Nabi Ibrahim. Asyhadu an la ilaha illallah tetap. Sebab yang disembah Tuhan yang sama. Cuma cara mereka menyembah Allah ikut cara Ibrahim. Ribuan tahun kemudian datang Nabi Musa. Datang Nabi Isa. Datang Nabi Muhammad. Syahadat pertama tetap tidak berubah. Asyhadu an la ilaha illallah. Itu sebabnya mengapa syahadat yang kedua kita mention nama Muhammad, karena cara kita beribadat kepada Allah ikut syariat yang telah ditetapkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ustaz sudah ulang banyak kali perkara ini, mudah-mudahan menjadi lebih mantap. Apalagi setelah kita belajar 12 panduan ibadat kepada Allah. Bagi kita orang Islam, syarat amal diterima. Pertama, mesti ikhlas lillah. Itu akidah. Yang kedua, mesti beribadat ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangankan kedua-duanya, salah satu saja syarat itu tidak dipenuhi, Allah reject. Alhamdulillah, Ustaz ucapkan banyak-banyak terima kasih kepada para jamaah sekalian. Yang kadang-kadang komennya setiap ceramah, kalau dulu sekitar 150, 140, akhir-akhir ini komen mereka bila belajar akidah, belajar tafsir, belajar panduan ini, belajar wasiat, sampai 250 komen. 100 lebih banyak daripada bulan-bulan yang lalu. Semuanya positif belaka. Terima kasih Pak Uday yang telah bimbing kami. Mudah-mudahan amal ibadat kami diterima oleh Allah. Mudah-mudahan kami mendapat husnul khatimah. Mudah-mudahan kami meninggal dunia dalam keadaan kami adalah ilmu sedikit sebanyak untuk menjawab soal mukar wa nakir di alam barzakh. Walaupun Ustaz tidak jawab, tapi setiap selesai kuliah, Ustaz baca semua komen itu. Semuanya. Ustaz tahu siapa yang kirim, dan Alhamdulillah semuanya memberi ucapan jazakallahu khairan Pak Ustaz. Kemudian diikuti dengan doa, mudah-mudahan Pak Ustaz panjang umur sehingga terus dapat membimbing kami. Alhamdulillah. Terima kasih. Inilah dia agama, inilah dia ajaran yang sebenar. Agama Islam yang sebenar. Dengan kata lain, Ustaz ingin ajak selain diri Ustaz dan ahli keluarga, Ustaz juga ingin bawa jamaah supaya termasuk ke dalam golongan orang yang disebut sibghatullah, orang yang dalam acuan Allah, orang yang mendapat celupan daripada Allah. Okey, kita teruskan. Makna ayat, katakan hai Muhammad, apakah kamu ingin memperdebatkan dengan kami tentang Allah? Yes. Maksudnya, apakah kamu mendakwa bahawa agama yang benar adalah agama Yahudi dan Nasrani? Kadang-kadang kamu berkata, ini pada ayat yang lain pula, Allah ceritakan tentang perkataan Yahudi dan Nasrani yang coba ingin menyelewengkan fakta. وَقَالُوا لَنْ يَدْخُلَ الْجَنَّةَ إِلَّا مَنْ كَانَ هُودًا أَوْ نَصَارَى. Na'udzubillah min dzalik. Ketawa besar kita dengar pembohongan ini. Apa kata Allah menceritakan? Dan mereka Yahudi berkata, sekali-kali tidak akan masuk syurga kecuali orang-orang Yahudi dan Nasrani saja. Allahu Akbar. Kita pula berkata, tidak ada yang layak masuk syurga kecuali orang yang ada tauhid. Kita, insya Allah, umat Muhammad,
yang tidak terlibat dengan mana-mana syirik. Yahudi nyata-nyata ada syirik mendakwa Uzair anak Tuhan. Nasrani nyata-nyata syirik. Allah sebut dalam Al-Quran, At-Tathlithu syirkun. Fahaman Trinity itu adalah syirik. Mendakwa Tuhan Bapa, Tuhan Anak, Rohul Kudus. Tuhan itu 3 tapi 1, 1 tapi 3. Semua dakwaan itu adalah syirik belaka. Mereka pula kata, tak ada yang layak masuk syurga kecuali kalau tak Yahudi Nasrani. Kamu, hei pengikut Muhammad, semuanya neraka. Boleh terima ke? Kadang-kadang kamu pula mendakwa, ini Allah ceritakan lagi, Al-Baqarah 135. Wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu. Dan mereka berkata, hendaklah kamu menjadi penganut Yahudi atau Nasrani sehingga kamu mendapat petunjuk. Oh, rupanya dalam pandangan mereka, hidayah atau petunjuk hanya ada pada Yahudi dan Nasrani saja. Coba lihat kasihannya saudara-saudara kita yang di pedalaman, maksud Ustaz, orang-orang asli yang didatangi oleh missionary Kristian. Tahun 80 dulu, Ustaz baca satu kitab yang dikarang oleh Syekh Dr. Muhammad Nasir, Ketua Dewan Dakwah Islam Indonesia. Tahun 80. Maaf. Tahun 70. Dalam kitabnya Fiqhud Dakwah. Tahun 70 saja. Karena beliau bergerak di bidang dakwah dan pendakwah-pendakwah yang beliau bimbing sangat ramai, dikirim ke segala pelosok Indonesia. Menurut kajian beliau, tahun 70 saja sudah ada 18. Sudah ada 18 helipad di Borneo, di Kalimantan. Semua kita tahu, helipad macam lapangan helikopter, tempat helikopter untuk landing. Kalau kapal terbang ini, semua kita tahu airport, tapi helipad ini kecil saja, tempat helikopter landing. Untuk membawa bantu-bantuan dan pendakwah-pendakwah Kristian di pedalaman Kalimantan. Sementara pendakwah-pendakwah Islamiyah milik umat Islam karena ketiadaan biaya, kadang-kadang untuk pergi ke pedalaman jumpa orang-orang Dayak, orang pedalaman, sampai kadang-kadang berhari-hari pakai sampan baru sampai ke dalam. Mereka ketika itu saja ada 18 helipad. Mereka memang kaya. Mereka boleh bawa bahan makanan dan kegemaran orang-orang asli. Akhirnya masuk agama Kristian. Kita bersyukur yang kita hidup di kota. Kita terdedah dengan penerangan-penerangan seperti ini. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kita teruskan. Dari manakah datangnya sumber semua dakwaan ini? Padahal Allah adalah Tuhan kami dan Tuhan kamu juga, wahai Yahudi dan Nasrani. Malahan Dia adalah Tuhan semesta alam. Dialah Tuhan yang Maha Pencipta dan kita semua adalah makhluk-Nya. Kelebihan manusia sangat ditentukan oleh amal mereka. Itu sebab ada perkataan tadi,
lana a'maluna, bagi kami amalan kami, bagi kamu amalan kamu. Tapi ingat, begitu datang Nabi yang terakhir, Nabi Muhammad, kamu mesti cancel. Kamu mesti tinggalkan agama lama kamu. Sebab Nabi Muhammad diutus adalah untuk seluruh alam. Rahmatan lil alamin. Ayat lain menyebut kafatan linnas. Nabi Muhammad diutus untuk seluruh manusia. Semua agama lain mesti dijauhi, ditinggalkan, termasuk agama langit terdahulu. Tidak berlaku lagi mana-mana agama setelah datangnya agama Islam. Sebabnya Allah berfirman pada ayat 19 dari surat Ali Imran, "Inna ad-dina 'indallahil Islam." Sesungguhnya agama yang Allah reda hanya agama Islam. Yang prinsipnya tadi mesti menyembah Allah yang Maha Esa, dan kita umat akhir zaman, cara beribadat pada Allah mesti ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dialah Tuhan yang Maha Pencipta dan kita semua adalah makhluknya. Kelebihan manusia sangat ditentukan oleh amalan mereka. Kesan amalan kami akan kembali kepada kami, apakah yang baiknya atau yang buruk. Demikian juga kesan amalan kamu, hei Yahudi dan Nasrani, akan kembali kepada kamu, dan kami akan mengikhlaskan amalan kami hanya kepada Allah yang Maha Esa, yakni tauhid. Kita tengok pandangan seorang ulama tafsir terkenal, Syekh Abdul Rahman bin Nasir As-Sa'di. Apa kata beliau dalam kitab tafsirnya Kalam Al-Mannan? Keutamaan seseorang hanya ditentukan oleh keikhlasan dalam dia beramal saleh. Ikhlas dengan makna tauhid. Kita pernah sebut, amal baik macam mana pun, tapi bila tidak ikhlas, dengan kata lain tauhidnya rosak oleh syirik, hancur musnah semua amal-amal saleh yang pernah kita lakukan. Allah berfirman pada ayat 65 dari surat Az-Zumar, "La in asyrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna minal khasirin." Bila kamu terlibat dengan syirik, hancur musnah seluruh amalanmu, dan kelak di akhirat kamu pasti termasuk orang-orang yang rugi. Tapi jangan bimbang bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa sekalian. Ada kemungkinan amal kita ditolak oleh Allah karena kejahilan kita dahulu. Syirik sana, bid'ah sana, khurafat sana, dan lain-lain. Itu sebabnya yang paling penting bertobat pada Allah. Tinggalkan amal-amal yang tidak ada asas itu. Betulkan, insya Allah, kita mengharapkan semua amal-amal yang dulunya ditolak datang balik berkat tobat kita kepada Allah Azza wa Jalla. Sebab Nabi bersabda, siapa yang tobat kepada Allah, dia seolah-olah orang yang tak punya dosa sedikit pun. Siapa yang bertobat kepada Allah, lalu tobatnya diterima, dia seolah-olah seperti orang yang tidak ada dosa sama sekali. Malah ada riwayat yang lain mengatakan, sebanyak mana dosa yang awak lakukan zaman silam, lalu awak bertobat, minta ampun pada Allah, bukan setakat Allah hapus dosa-dosa yang lalu, malah dalam ayat Al-Quran, dalam surat Ar-Ra'du disebut, Allah Subhanahu wa Ta'ala tukar
berapa banyak dosa masa silam menjadi amal saleh untuk awak. Yes. Ini dikuatkan lagi satu riwayat pada suatu hari. Nabi tersenyum sendiri. Sehingga seorang sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, mengapa Tuhan tiba-tiba tersenyum?" Aku baru saja diperlihatkan oleh Allah tentang keadaan manusia pada hari berhisab. Walaupun belum kiamat, walaupun berhisab belum terjadi, Allah Subhanahu wa taala boleh beritahu pada Nabi apa yang akan berlaku. Itu mukjizat. Perkara apa ya Rasulullah membuat Tuhan jadi tersenyum? Ada satu orang yang banyak buat dosa. Dia bertanya kepada Allah, Rabbi, ayu syai'in hadha? Oh Tuhan, mengapa engkau angkat setinggi ini derajatku, padahal aku dulu banyak buat dosa? Allah jawab, karena kamu telah bertobat, dan aku terima tobatmu. Betul, saya dah tobat. Tapi tak lama setelah saya tobat, saya meninggal dunia. Saya tak sempat berbuat amal-amal saleh. Mengapa engkau angkat derajatku setinggi ini, ya Allah? Allah jawab, sebanyak mana dosa yang telah kamu lakukan, lalu kamu bertobat sebelum matimu, Allah ganti sebanyak mana dosa yang kamu telah lakukan itu menjadi amal saleh untukmu. Lalu orang tersebut begitu mendengar jawaban Allah, dia menyayangi. Ya Allah, mengapa aku dulu tidak buat dosa banyak-banyak dahulu? Last minute baru berdoa atau minta ampun pada engkau, ya Allah. Ini yang membuat Nabi tersenyum. Bahwa manusia tak habis-habisnya degilnya. Kononnya ingin berbuat maksiat lebih banyak. Para ulama akidah menjadikan ini di antara dalil bahwa orang yang dulunya banyak buat dosa, lalu dia tobat dengan tobat nasuha, dia tambah ilmu, dia betulkan keadaan dirinya, amalnya, akidahnya, bila tobatnya diterima oleh Allah, bukan sekedar penghapusan dosa masa silam, malah Allah ganti. Andai kata 10,000 dosanya zaman silam, 10,000 pula lah ganjaran pahala untuknya. Semua ini dalil-dalil yang menguatkan bahawa tobat itu sangat-sangat hebat kedudukannya. Sebabnya Ustaz pernah sebut kata-kata Umar ibn Khattab yang telah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala masuk syurga. Andai kata kepadaku disuruh oleh Allah pilih mati sekarang ke atau dipanjangkan usia, Umar menjawab, andai kata aku ada pilihan, aku akan pilih untuk terus hidup selagi ada 2 syariat Nabi Muhammad, yaitu mati syahid dan yang kedua syariat tobat. Begitu orang yang faham tentang kedudukan tobat, sangat tinggi. Oleh sebab itu Sufyan bin Uyainah pernah berkata, tidak ada nikmat yang paling besar yang aku perolehi setelah aku memeluk Islam. Tidak ada nikmat yang paling besar setelah aku memeluk Islam, beriman, kecuali yang keduanya adalah nikmat adanya syariat tobat.
Itu sebabnya tobat segera sebelum sampai masanya pintu tobat ditutup, yaitu ketika sakaratul maut. Hadirin dan hadirat, kita teruskan. Dan keikhlasan inilah sebenarnya pembeza utama antara wali Allah dengan wali syaitan. Wali Allah, orang yang dekat dengan Allah, yang paling utama tauhid. Itu sebabnya kita perlu belajar akidah. Itu sebabnya kita dah belajar akidah yang menyeleweng, Syiah, Khawarij, dan semalam Mu'tazilah, lengkap dengan akidah mereka masing-masing. Lalu Allah SWT berfirman pada ayat berikutnya, Am taquluna inna Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub wal asbat kanu hudan aw nasara. Dan Allah tanya, atau suruh Nabi Muhammad tanya pada mereka, ataukah kamu, hai orang-orang Yahudi dan Nasrani, mengatakan bahwa Ibrahim, Ismail, Ishaq, Yaqub dan anak cucunya adalah penganut Yahudi dan Nasrani? Ini lagi mentertawakan. Ibrahim, Ismail, Ishaq, Yaqub hidup jauh sebelum Musa dan Isa. Yahudi, istilah itu muncul di zaman Nabi Musa. Nasrani muncul semasa zaman Isa. Yaqub, Ishaq, Ismail, Ibrahim, semuanya hidup ribuan tahun sebelum Musa dan Isa. Tak namanya penipu? Ataukah kamu mengatakan bahawa keistimewaan kamu disebabkan karena semua nabi terdahulu Ibrahim, Ismail, Ishaq dan anak cucunya adalah Yahudi dan Nasrani? Sekiranya inilah dakwaan kamu, maka ternyata kamu adalah pembohong besar. Karena kedua-dua nama tersebut, Yahudi dan Nasrani, muncul jauh sesudah mereka. Istilah Yahudi muncul setelah Nabi Musa, sedangkan istilah Nasrani muncul setelah Nabi Isa. Jadi bagaimana kamu boleh mendakwa demikian? Akal yang waras dan sejarah sahaja sudah cukup untuk meneliti betapa dustanya dakwaan kamu itu. Kita tolaklah ayat Quran dan hadis Nabi. Akal yang waras saja tak boleh terima. Lalu Nabi Muhammad disuruh lagi bertanya kepada Yahudi dan Nasrani. Qul a'antum a'lamu amillah? Katakan, hai Muhammad, kepada Yahudi dan Nasrani, apakah kamu yang lebih mengetahui ataukah Allah? Oh, ini satu pertanyaan penghinaan sebenarnya. Apakah kamu mendakwa kamu lebih tahu daripada Allah? Ini Allah yang cakap ni. Maksudnya, apakah kamu lebih mengetahui terhadap apa yang diridai oleh Allah? Ataukah Allah yang lebih mengetahui apa yang dia redai dan apa yang dia terima? Dan tidak diragukan lagi bahawa Allah lah yang maha mengetahui segala-galanya. Kata ulama tafsir, pertanyaan ini tak ada jawabannya. Sebab jawabannya sudah tersirat, yang boleh diterima oleh akal. Tak ada orang yang boleh menafikan. Jawabannya karena terlalu terang, karena sangat clear dan jelas, pertanyaan ini tak perlu jawaban. Seperti pertanyaan, mana yang lebih terang? Malam atau siang? Ketika matahari memancar. Mana yang lebih panas? Api atau air? Mana yang lebih keras? Besi atau batu? Maaf, kayu. Jawabannya sudah jelas. Macam itulah lebih kurang kata ulama tafsir.
Apakah kamu lebih tahu daripada Allah? Pertanyaan itu tak perlu jawaban. Semua kita tahu. Allah Maha mengetahui segala-galanya. Sambungan ayat wa man azlamu mimman katama syahadatan indahu minallah. Siapakah yang lebih zalim? Siapakah yang lebih zalim daripada orang yang menyembunyikan syahadah dari Allah yang ada padanya? Maksudnya tidak ada seorang pun yang lebih zalim daripada orang yang menyembunyikan syahadah atau penyaksian yang terdapat dalam kitab Taurat. Yahudi dan Nasrani sudah diberitahu oleh Allah dalam Taurat. Nasrani sudah diberitahu oleh Allah dalam Injil yang original bahwa Allah itu yang Maha Esa. Tapi mereka sengaja ingin sembunyikan. Adanya pertanyaan semacam ini, adakah orang yang lebih zalim daripada itu? Jawabnya, tidak ada yang lebih zalim daripada itu. Orang itulah orang yang paling zalim. Dah tahu, tapi tak mau ikut. Kemudian Allah tutup, wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Allah sekali-kali tidak akan lengah dari apa yang kamu kerjakan itu. Dengan kata lain, Allah tahu yang kamu orang memang penipu. Kemudian Allah teruskan dengan ayat berikut. Tilka ummatun qad khalat. Laha ma kasabat walakum ma kasabtum. Wala tus'aluna amma kanu ya'malun. Itu adalah umat yang telah lalu. Baginya apa yang diusahakannya dan bagimu apa yang kamu usahakan. Dan kamu tidak akan diminta pertanggungjawaban tentang apa yang telah mereka kerjakan. Hadirin dan hadirat, tolong ini poin penting. Apa dia Pak Ustaz? Nabi Muhammad disuruh oleh Allah SWT katakan kepada Yahudi dan Nasrani yang sezaman dengannya. Itu semua adalah perbuatan umat terdahulu. Maknanya nenek moyang kamu. Bagi mereka amalan mereka. Bagi kamu amalan kamu. Kamu sekarang sudah tahu, aku telah diutus. Quran telah diturunkan. Jangan ikut jejak langkah nenek moyangmu yang sesat itu. Jangan ikut jejak langkah nenek moyangmu yang pembohong itu. Yang telah meminda-minda kandungan Taurat dan Injil yang original. Pengajaran yang dapat kita ambil. Hari ini kita telah terdedah dengan tafsir Quran, hadis Nabi, akidah, dan. 100 tahun, 70 tahun, 50 tahun yang lalu, tidak ada pembelajaran Islam di Nusantara macam hari ini. Pesatnya. Sebab banyak ustaz-ustaz kita yang lulusan dari Al-Azhar, lulusan daripada Jordan, lulusan daripada Syria, lulusan dari India, lulusan daripada Mekah, Madinah, Riyadh. Mereka pakar dalam hadis, mereka pakar dalam akidah, mereka pakar dalam tafsir Al-Quran. Dulu tak ada. Kalau kita masih ingat, dulu pakai buku kuning saja, kitab kuning namanya. Rukunan dan. Okey. Kita tak nafikan ni, okey. Tapi begitulah tarafnya. Kalau ada hadis pun tidak disebut itu derajatnya hadis sahih ke, hasan ke, dhaif ke, maudhu' ke. Kalau ayat Quran pula tidak ditafsirkan secara meluas. Al-Asma'ul Husna, kalaupun diulang berkali-kali, dapat ini fadilatnya, apa maknanya, apa dalilnya, nama-nama Allah itu. 50, 70, 100 tahun yang lalu, pembelajaran Islam di Nusantara, Ustaz tak sebut Malaysia sahaja, termasuk Indonesia, termasuk Singapura, termasuk Brunei, termasuk selatan Thailand. Sangat sederhana penyampaian Islam
satu kurun yang lalu. Beza tak dengan hari ini? Khasnya 30-40 tahun akhir-akhir ini. Bila kita cakap macam ini nih, 40 tahun yang lalu, orang tak suka. Tapi Alhamdulillah, hari ini orang dah mula terima. Mula terima. Sebab ini cakap Allah. Sebabnya Uday berusaha sekuat tenaga untuk tulis kitab-kitab. Sebab setahu Ustaz, kitab tafsir Al-Quran dalam bahasa Melayu tak banyak. Kalau ada pun 1-2. Perlu Ustaz buat tafsir. Kitab tentang akidah secara khusus tak ada. Yang paling banyak kalau kita lihat di kedai-kedai atau kedai-kedai buku tentang ibadat saja, doa sahaja. Tapi apa yang kita buat, doa lengkap dengan referensinya, rujukannya sekali. Hadisnya sahih atau tidak, fadilatnya apa, supaya kita beragama Islam dengan ilmu, bukan ikut-ikutan. Kita tak mau salahkan nenek moyang. Itu maksud Ustaz. Sebagaimana teguran Allah kepada Yahudi melalui lisan Nabi Muhammad. Bagi mereka dulu-dulu nenek moyangmu, itu amalan mereka. Bagimu amalan kamu. Pengajarannya sama. Amalan nenek moyang kita dulu itu amalan mereka. Besar kemungkinan mereka dimaafkan oleh Allah karena tidak ada yang mengajar dulunya. Tapi hari ini, yang mengajar sungguh banyak, kita akan dipersalahkan oleh Allah. Mengapa tak mau belajar? Orang dulu boleh cakap, tak ada orang yang mau mengajar, Paul. Ya Allah, tak ada orang yang mau mengajar kami, Ya Allah, tentang Quran dan hadis dan akidah yang betul. Mereka ada alasan. Hari ini kita tak ada alasan. Kemudahan sangat banyak. Tak dapat secara langsung, secara online, melalui alam maya, Zoom, melalui Google Meet, melalui Webex, melalui WhatsApp, Telegram. Mudah sungguh hari ini untuk mencari ilmu. Okey, kita teruskan. Sebab dalam Islam, Allah taziru waziratu wizra ukhra wa laisa lil insani illa ma sa'a. Ini ayat yang menguatkannya lagi. Bahawa seseorang yang berdosa tidak akan memikul dosa orang lain. Dan bahwasanya seseorang manusia tidak memperolehi selain apa yang telah diusahakannya. Jangan terlalu bangga dengan nenek moyang yang taat. Sebab ketaatan mereka untuk mereka, bukan untuk anak cucu. Keturunan tidak menjamin. Walaupun dia keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak menjamin. Walaupun mereka keluarga dekat Nabi Muhammad, kalau kelakuannya macam syaitan, kalau tidak ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya andai kata kita sebagai isteri orang alim, jangan terlalu bangga dengan kealiman suami. Sampai di manalah kehebatan suami berbanding dengan kehebatan Nabi Nuh dan Nabi Lut. Isteri mereka masing-masing tidak mau ikut ajaran suaminya. Tempat mereka neraka. Lihat surat Al-Hasyr ayat 10. Tapi sebaliknya, andai kata wanita sebagai isteri beriman dan beramal saleh kepada Allah, walau suami itu tidak elok, kedurhakaan suami tidak akan dapat menghalang masuk syurganya isteri. Coba lihat ayat 11 dari surat Al-Hasyr, iaitu tentang cerita Asiyah binti Mazahim, isteri Fir'aun.
Walaupun Firaun mendakwa dirinya Tuhan yang maha tinggi, namun Asia tempatnya syurga. Asia berdoa, Rabbi bnili 'indaka baitan fil jannah. Oh Tuhan, binakan untukku mahligai di dalam syurga di sisimu. Wa najini min fir'auna wa amali wa najini minal qaumil zalimin. Oleh sebab itu, lindungilah kami, ya Allah, daripada Firaun dan amal-amal buruknya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Demikianlah lebih kurang pengajaran yang kita pelajari hari ini sebagai bahagian terakhir daripada juzuk yang pertama, yang kesimpulannya tiap-tiap manusia akan mendapat apa yang diamalkannya sendiri, bukan amal orang lain. Cuma sebelum kita akhiri dengan doa, Ustaz ada satu pengumuman bahawa esok kita cuti. Esok hari Selasa sempena dengan 31 Ogos, hari merdeka bagi kita di Malaysia. Kita raikan esok kita cuti daripada kelas online. Kita akan jumpa balik pada hari Rabu insya-Allah dengan Al-Asma'ul Husna. Sekali lagi, Ustaz ulangi, esok hari Selasa kita cuti. Tidak ada kelas online jam 10. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Ya Allah, perbaikilah agama kami sebab dialah yang akan mengatur segala urusan kami. Ya Allah, perbaikilah dunia kami sebab padanya kami menjalani kehidupan. Ya Allah, perbaikilah akhirat kami sebab kepadanya semua kami akan menuju. Ya Allah, jadikanlah sisa-sisa hidup ini sebagai tanda pertambahan amal-amal saleh kami. Dan jadikanlah kematian kami kelak sebagai tanda berakhirnya dosa-dosa kami. Ya Allah, dengan berakhirnya tafsir juz pertama Al-Furqan, bermakna kami telah belajar dari Uday 2 juzuk. Juz 30 sebelum ini dan juz yang pertama. Masih ada 28 juz lagi ya Allah yang kami belum tahu kandungannya. Berilah kami kekuatan, panjangkan umur kami ya Allah, supaya kami terus dapat belajar dan terus dapat belajar. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hayat kami dalam keadaan yang baik, akhir dalam iman dan amal saleh. Ya Allah, angkatkanlah COVID-19 dari negara kami dan negara jiran-jiran kami. Sembuhkanlah penyakit COVID-19 ini daripada jemaah kami dan keluarga kami. Sebab tidak ada kuasa yang dapat menyembuhkan penyakit kecuali hanya Engkau. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.